Pintuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Ilulissivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Ullumikkut sapaammi unammineq siulleq malinnaaffigivarput, tassa arnani bronzennanniuttut, nummer 3-nngorniuttut, K-1933. Maanga baanimut uteqqereersimasut unammisaallu Nagdlunguaq taakku suli oqaloqatigiipput, immaqa killermoortussaagunaraluarpoq Kimmi uani, uminnermi eqqartugassaqangaatsiarnikuupput K-33. Aap, immaqa eqqartugassatik tamakkersimavaat, taamaattorli piareersimaffigisariaqarpaat taakkua Nagdlunguakkut sassatillutik assersuinerat aammali nammineq assersuinerminni ukua arsarluaqisut Tipuk G. Rafaelsen aammalu Gunhild Petersen arlaatigut iliuuseqarfigisariaqarlugit. Taava Nagdlunguakkut immaqa iluarisimaarnerusinnaavaa unammineq una, immaqa oqarsinnaavugut aquppaat, tassuunakkut isertitseriartartui Miakkut Kertaaqqakkullu paarilluaramikkit. Namminerlu aqussinnaasaminnik uani saassussinerminni sivisunerusumik arsaq ingerlaarteriarlugu iliuuseqartarnerat assut iluatsilluartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Aappi, ukualu aallartinnginnerani aamma maannamut unammersuarnermi isertitsinerpaat takulaarsinnaavugut, tassa ippassaq 5-6-inngorniunneq ingerlanneqareernikuuvoq, taamaattumillu ilai arfinileriarlutik unamminikuullutik ilaalu maannamut tassa tallimariarlutik. Uani tassa maannamut GSS U20-minngaanneersut marluk isertitsinerpaat inissilluaqqanerpaapput, tassa Aviana Johnsen aammalu Najaaraq Heilmann, S-37-arlak 31-arsimapput. Taava soorlu uani takusatsitut Mia Egede Rasmussen una unammineq ilanngunnagu aamma inissisimalluarpoq, apeqqutaallunilu aamma uani unamminermi qasseriarsinnaanersoq aamma periarfissaqarluni inisseqqanini allanngortissallugu aamma taakku ullumi kingusinnerusukkut unammisussaat aamma taamaallutik. Nagdlunguaq arsamik aallartitsisuupput, qeqqani Ammarisoq Møller, Gunhild Petersenimut, Tippu G. Rafaelsenimut. Tassa taanna Nagdlunguarmiut assut ingerlaannaq isertitseriarnatik periarfissaq utaqqeqqaarnissaa pikkoriffigisarpaat. Aap. Aammalu taamaattumik uani takusinnaavarput iluatsippaat titarnerup killinganut Marianne Stefani. Tunigamikku straffinnassutigivaat, takussavarput iluatsissinnaanerat, Tippu G. Rafaelsen takanna sassarpoq. K-33-milu målinik isersimasup muminnermi Maja Motzfeldt Skovgaard attoqallakkaluarpaa, kisianni iserteriarnera sakkortuumik iserpoq. 12-8 Nagdlunguamut. Tassa attatiinnarpaat ukua immikkut paarineqartut fløjimut isersimanerat. Tamannali iluatsillugu inissaq titarnerup killingani. Najannguaq Lyberth Veteranip atorluarlugu isertippaa. Nagdlunguaq periarfissarsioqqilerput. Ukua eqqaariikkatit muminnermi Kimmi ulorianarnerit avataaniit tassa unitsinniartussaavaat K-33 assersuinermini takussavarput iluatsissinnaanerat. Aamma sinaani Laura Bikam inissaqarluarluni atorluarpaa, talerpiugaluarpoq kisianni uani K-33 assersuisut bakkimut ikiuuppallaarnerat atorluarpaat. Aap. Laura aamma ilumut pissillualaavilluni imminut inissarsiuttarami. Ronna Motzfeldt, qeqqanut Nivi Hvidemut. Nivi titarnerup killinganiit kisianni piareersimalluarfigigamikku Nagdlunguarmiut unitsippaat. Ajornakusoortorujussuuvoq K-33-miunut inummiit inummut nammineq arsaq nassarlugu. Ja. Appakaanniarneq tunniuttariaqarpoq. Aammalu periarfissarujussuarmik pissarsissutigaluarpaat taamatut arsaqarnani appaqqaarneq kisianni målimiittoq Kira Bielemann suli arsarluartorujussuuvoq. Ja. Aamma tupakkunarami K-33-miut taama freertigaluni tunineqarluni. Aap. Nerperiassallugu piareersarunaraluarami. Ja, sassarnanilu. Ja. Målimiittoq. Tassa taanna unammineq aallartimmat aamma eqqaariinnarput, unammineq siulleq qanorluunniit nikigaffiutigisimagaluarpat inissinniunnerit qanorluunniit allatut isikkoqarsinnaasarneri massakkut takuarput. Unammineq immikkoortoq aappaa aatsaat aallartikkaluarpoq kisianni oqarsinnaavugut immaqa naligiiffiuneruvoq unamminerup siulia eqqarsaatigissagaanni. Tassa taanna unammineq oqartariaqarpugut Nagdlunguarmiut assut ilinniarfigalugu maannakkut taakku ilikkakkatik unammineq tassani atorluarpaat. Mia Rasmussen. Titarnerup killinganut appakaassimasoq. Ronna Motzfeldtimit tunineqarpoq. Tassa taanna assersuisunik pisaqariarluni arsaq ingerlateqqillugu ilimut taanna qanoq iluaqutaatigisarnersoq uani takuarput. Aap. Nagdlunguarmiut eqqissivillutik periarfissarsiorput. Andreas Møller. Tipuki Rafaelsen. Siassinneqarpoq Ronna Motzfeldtimit. Laura Dikam. Isersaartoq. Andreas Møller, aamma pissarsiaraluarpaa kisianni målimiittup Maja Motzfeldt Skovgaard asserpaa. Jotaaq, sinaanut. Taamatut annaassinerit immaqa aamma nukissamik tuniseqqittarneri takussaasarput, takussavarput K-33 qanoq atorluarsinnaatigineraa uani. Aamma, titarnerup killinganut. Nuanguaq Lippert Vetterlein. Ronna Motzfeldtimit tunineqarpoq taamaalillunilu. Nagdlunguaq sungiusaasoq Anders Kortsen, team timeoutimik tunniutteqarpoq. Saalaassavarput qanoq oqassanersoq. Qaafforsaami qerniaritsi! Isumaqatigiissutigut taakkoreerput nikeqqissuugut qanorluunniit! I snakker ikke sammen! Snak sammen! Arnaq! Akisussaaffimmik tigusiniaritsi angerlarsimaffimmi illersuisut! Sakkukippallaaqaaq! Oqarnerpata nikissuugut! Qaa! Sivitsorlugu arsarneq! Ajunngilaq, center krydsillattaalaaritsi taava qummukassooq. Center krydsertut imaattuaniippoq paarsisoq assersuuvoq qummukartussaajunnaarlugu. Qaa hej. Qaa, sut! Hej. Hej. Annassip tassa uani immikkoortup aappaata aallartinnerani assersuinertik eqeersalaartutut oqaatigisariaqarpoq assersuinerat iluatsippallaannginnami immikkoortoq siullermi iluatsinnikuunera eqqarsaatigigaanni. Aap. Ukua isuani aggertut, overgangertut, eqqumaffiginerunissaat taavalu overgangerfiusup nalaaniittut nikittarnissaat tassani kissaatigivaa. Saassussinermilu uku center krydsit iliuuserisaqattaakkatik soorlu aamma atoqqinniarlugit taakkartoraat. Tassa K-33 minutsit kingulliit iluatsittaqattaaramikkit. Ukua titarnerup killinganut tunniuttarlugit, avataaninngaanniit tassa taakku immaqa eqiallaqqikkunik assersuinermi iluatsissinnaammatigit Annassip peqersalaarpai. Aap. Nallunnguarmiut isertitseriaraluarpaat kisianni iluatsinngitsoorpaat. K-33-miut saassusseqqilerput. Tassali immikkut Mia E. Rasmussen aammalu Gerda Ingemann Geisler Nallunnguarmiunit paarineqarput. Mia ilummut appakaakkaangat aamma paarsaq allanngortittaraat malunnarpoq. Ja. Nallunnguarmiut. Aamma tassa taanna Nallunnguarmiut iluatsilluartagaat inuk ataaseq sassarniarsarilerput unitsillugu 3 meterertillugit. Ja. Uu, soorluuna. Mia appakaattoq Karin Kortsen Nielsenip kingusinaarfigigamiuk. Aajunalu. Aajukulu dommerit eqqartulerpaat qanoq kinguneqassanersoq. Minnerpaamik minutsit marlunnik straffemillu tassa uani takuarput, ja. Ungasiatigut tiguamiuk. Aap. Minnerpaamik minutsit marluk kisianni aamma aqqaluttuliaassanersoq taanna aamma. Aap, aajuna. Takusinnaavarput. Aamma taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Kisianni suli ilummut appakaativissimanngimmat isertitseriarnissamut, 3 meterimik taanna kinguneqarpoq. Aap. Immaqa iserteriarsimasuuniuk Miap straffinnassutaasimasinnaagaluarpoq. Tassa dommeri taanna qanoq nalilernera nalunartarpoq soorunami. Periarfissaq målip tungaanut taakkua straffemik kinguneqarsinnaasarput. Jenny Brandt Motzfeldt aportaasimasutut dommerit nalilerpaat, taamaattumik Nallunnguarmiut arsaq pissarsiareqqippaat. Nallunnguarmiut eqqissivillu ilapputeqarnatik minutsit marluk tassa ataatsimik ikinnerugamik suli minutsi ataaseq sekundillu 15-it. Soorunami piffissaq ingerlateqqaarusuppaat. Ala, målip mapasuat eqquinnartooramikku Nallunnguarmiut isertingajalluinnarpaat. K-33 uani amerlanerunertik atorluarsinnaavaat, titarnerup killinganiittoq ikiorsiullugu. Soorlu uani aamma ajunngivissumik periarfissamik pissarsigaluarput. Kira Biilmannili uani inissisimalluaqattaarpoq. Assut isertitseriarnerpassuit Kira Biilmannip asseqattaarpai uani unamminermi maannamut. Aap. Sekundit quliinnanngorput Nallunnguarmiut tamakkeqinnissaannut. Laura Dikam. Ronny Petersen isertitseriaraluartoq Maja Motzfeldt Skovgaard asserpaa. Uani Nallunnguakkut amigarnerminni tassa minutsit marluk, oqarsinnaavugut immaqa iluatsilluarpaat aamma. Ja. 0-0-eramik tassa målimi. Målimi. Ja. Kisianni massakkut K-33 nummer 14 isertitsivoq. Susanne Buch Sporsheim. Taamaalillutik unammisut kinguaassiuut måli ataasiinnanngoqqippoq. 12-13. Minutsit qulit ingerlareersut immikkoortup aappaani. Annaangajakkaluarpaat kisianni suli tigummivaat Nagdlunguarmiut arsaq. Nuuteriarnermi kisianni anisittoorlugu taamaalillutik K-33-miut unammisut naliiseqqinnissaannut periarfissaqaqqilerput. Nivi Wille. Ronna Motzfeldt. Aammalu minutsini marlunni Nagdlunguarmi Dorthea Berthelsen. Uani ajakkamiuk. Ja. Frikastertussanngorput K-33-miut. Takussavarput K-33 tamatumuuna atorluarsinnaanera, tassami aatsaannguaq minutsit marluk oqartariaqarpugut atorluanngitsoorpaat. Aap. Periarfissanik pissarsisaraluarput kisianni arsaq isertinngitsoortaramikku. Kiataaq Ingemann Geisler. Ronna Motzfeldt. Nivi Wille. Tamatumuuna Mia Egede Rasmussen. Kiataaq Ingemann Geislerimit timilluarneqarluni ilummut appakaappoq. Isertillugulu. Unammisut taamaalillutik naligeqqilerput. Unammineq nuannivippoq naligiiffiulluni. Ja. Aamma naligeqqilernerannut patsisaaqataalluarpoq immikkoortup aappaani isertoq Maja Motzfeldt Skovgaard aallartilluarami. Aap. Minutsi ataaseq suli Nagdlunguup ataatsimut ikinnerullutik arsassapput. Ragnhild Petersen isertitseraluarpoq kisianni aamma Maja Motzfeldt Skovgaardimit asseqqinneqarpoq. Cornerip killinganilu tikissimaneqanngitsoq nummer 14, K-33-mi Susanne Buch Borsheim isertitsivoq. Nagdlunguaq 13-eraaqasoq. K-33 14-eraartillugu. Nagdlunguamilu målimiittut paarlaapput. Kira Pilemann anilluni, Ulava Rosbach iserluni. Sekundit tallimaannanngorput Nagdlunguarmiut tamakkeqqinnissaannut. Tippuki Rafaelsen, Laura Dukam, Arnarissaq Møller. Isertinngilluinnaruarpaat Maja Motzfeldt Skovgaardilli angumerillugu arsaq asserpaa. Ronna Motzfeldt isertitseraluarpoq kisianni målit sannerutaa eqqoramiuk. Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat. Tassa ullumikkut unamminerit tamarmik piffissaliunneqartut 60 minutsit ingerlareerneranni naligiittoqarpat sivitsuinermik kinguneqartussaapput. Uani pissanganassaaq, minutsit 60 ingerlareerpata unammineq qanoq inerneqarumaarnersoq. Soorluuna K-33 massakkut arsarneq tiguartuaqqileraat. Ja, tiguartuaqqileraat. Takanna arsaq annaavaat K-33-miut. Ja. Periarfissarujussuugaluarpoq tikissimaneqannginnami Najannguaq Lyberth Wetterlein kisianni arsaq tigunngitsooramiuk. Straffertussanngorpullu Nagdlunguarmiut. Gunhild Petersen ilummut appakaattoq. Attorneqarsimagami. Ja, uani Mia assersuinermini naapiaannginnera aamma peqqutaaqataarpasippoq. Aamma Tippuki Rafaelsen isertitseraluartoq. Maja Motzfeldt Skovgaard asseramiuk. Assut målimiittut assersuit assiilluaqattaartut takuartaarpagut. K-33 aamma periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat kisiannili målit uniorlugit. Ja. Siullermik Nagdlunguamiuna Kira Pihlmann eqqareerusullugu assigisaqattaartoq immikkoortoq siullermi. Taavalu aamma immikkoortup aappaani Maja Motzfeldt Skovgaard K-33 aamma assilluaqattaarluni aallartinnikuummat. Ja. Taamaammat uani unamminermi målit amerlagisassaanngillat. Ja. Ai. Dommeri nappaalivissapput. Ja, nappaapput. Iserteriartariaqassavaat. Kisianni arsaq kanappaat. Nagdlunguarmiut ingerlaannarlu K-33 sukkasuumik siumut saassussipput. Aammalu tassani Jotaaq Ingemann Geisler atorluaalluni K-33 målimut marlunut siuartippaa. Minutsit immikkoortup aappaani 16 ingerlareersut. Tassa una unammineq aappaa ingerlalluartik, siuariartik aappaa. Ja. Taamaaligaangata nikittartik assut nuannerpoq. Ilumut. Aamma ingerlaannaq sukkasuumik siumut Nagdlunguarmiut kisianni titarneq tummaramiuk Nivi Wielip. Uani arriitsinnaanera takussavarput. Ja. Dommeri inissisimalluarami takuaa. Ja. Uani immaqa aamma Nagdlunguakkut minutsini marlunnik anisitaasoqallattaarneranni nukippassuit atupallakkamikkit. Ja. Taava saassussinerminni aamma arsaq kataqqajaalerlugu taamaattumik K-33 uani siuarsimaqqilerluni inissisimavoq. Aammalu taamaattumik immaqa oqarsinnaavugut, isertitseriarnerit Maja Motzfeldt Skovgaard aamma ajornannginnerullutik assernissaat. Ja. Team timeout tusaalaassavagut K-33-miut qanoq oqaasissaqarnersut. Fire. Vi får lige noget luft. Ja. Træk lige vejret. Træk lige vejret. Sådan skal det være her. Piger. Helt ned i maven. Godt. Piger, det er os, der er ovenpå nu, og vi skal fandme blive ved med at køre på det her. Fortsæt, fortsæt, fortsæt. Et kvarter mere. Bid nu smerten i os. Vi skal fandme have det her med hjem, piger. Hey. Det er en fornøjelse. Hey, de er trætte. Vi kan sagtens. Vi skal have de nemme mål, piger. De nemme mål. Bare placere. Når vi er deroppe. Eller hey, vi skal fandme ind. Piger, fortsæt nu. Fortsæt. Kom nu. Kom nu. Taamatut K-33 sungiusaasuata Rasmus Kjærløv Svendsenip team timeouternermini praktisererpasippaa anersaartortilaarniarlugit taavalu minutsit kingulliit ingerlanerat aamma taamatut ingerlatiinnarniarlugu. Ja. Aamma eqqaavaat tassa Nagdlunguarmiut qasulernerat atorluartariaqarlugu ukualu målit akikitsut kontrat pissarsiariaqattaarnissaat pilerinarnerpasillugit. Aap. Kjærtaaq Ingemann Geisler. Sanna killinganut aamma periarfissarujussuunngitsoq. Tunniuteriaraluaramiuk annaavaat. Tassani K-33 suli pisariaqartippaa aamma ulapilersuunnginnissartik. Iluatsittorpassuugaluarpoq kisianni assinganik Sukkasuumik saassussinngikkaangamik aaqqissuussaanerusumik imaat saassussinissartik. Gunhild Petersen meterialuakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassa sassarfigilluaqattaramikku minutsini kingullerni Gunhild Petersen K-33 assersuisuisa unitsitseqattaarpaat arlaatigut immaqa titarnerup killingani assernialuttariaqassavaat siuartartoq. Immaqa titarnerup killinganiittoq. Ja. Periarfissat angisuut pissarsiareqqinniarunik Nagdlunguarmiut. Nagdlunguup kisitsinerliorpasippoq. Ja, aamma malu atorluarlugu Nivi K-33 isertitaasa 16-issaat. Isertillugu målimi pingasuni siuarpoq tassa, saassussinertik annertunermik maannakkut ajornartorsiutigivaat Nagdlunguarmiut taakku periarfissat angisuut. Immikkoortoq siullermik aammalu immikkoortup aappaata aallartinnerani pissarsiarisartakkatik. Ja. Pissarsiarinngitsigineqartaramikkit. Taamatuttaarlu aamma assersuinermi ukua kisitsinerliornerit takussaalertoorput immaqa ukua mandsoptikkerinerminni tunuani nikorfasut piareersimanngitsooqattaarlutik. Tamatumuuna Ammaassoq Møllerip ajunngivissumik målimiittoq immaqa salloqittarlugu Maja Motzfeldt Skovgaard Ammaassoq isertippaa. Aamma taakku målimiittunut uuminartaramik stussertut. Ja. Tamatumuuna Peter aamma. Peter Ingemann Geisler. Inissaq una atorluarlugu. Assersuisut illuatungaani tamarmik inisseqqaagami Nagdlunguami taamaattumik inissaqartorujussuugami Peter tungaani. Ja. Minutsit quliunnaarput. K-33 17-eraqavoq, Nagdlunguaq 14-eraqasut. Taanna killingani tunniutaraluarpaat kisianni iluatsinngitsoorlugu. Taanna killinganiittoq. Straffertussanngorput. K-33 aammalu Nagdlunguami Gunhild Petersen minutsit marlunni taavoq. Saassussinermi aatsaannguaq qanorpiaq aamma assersuinermini eqqartoorsimavaa. Kinaatigut arsartut arlaat taamaattumik aajuna aniartorpoq. K-33 straffe. Mia Egede Rasmussen, takanna piareersarpoq, målimilu aamma Kira Pilemann iseqqissimavoq. Isertippaalu Mia Egede Rasmussenip K-33 18-ertillugu. Minutsit qulingiluaannanngulerput, nikingassutsit sisamaapput, kisianni suli minutserpassuupput. Ja. Nagdlunguakkut uani angumateqqissinnaanertik aamma upperisariaqarpaat. Immaqa una anisitaasimasoqarneq qaangiuteriarpat sungiusaasoq imaassinnaavoq team timeoutimik kissaateqariarluni iliuuseqartoq. Ja. Kisianni arsaq annaavaat, ingerlaannaq K-33 siumut sukkasuumik. Gerda Ingemann Geisler. Arpataalluarluni iserteqqippaa. K-33 19-ertillugu. Sekundit suli 50-it Nagdlunguarmiut ataatsimik ikinnerupput. Taamaattumik immaqa nalunaaqutaq ingerlatilluarlugu tamakkernissartik utaqqimaartariaqarpaat. Taamaappoq. Soorunami aamma arriippallaanngitsumik. Aammalu tassa atorluarpaat ataatsimik ikinnerugaluarlutik Laura Dikam talerpiata tungaani. Tikissimaneqanngitsoq isertitsivoq. K-33 periarfissarsioqqilaarput. Vivila. Kisianni målit aniorpaat. Nagdlunguarmiut tamakkapput. Tassa ukua unamminermi isaatitsilluartutik bakkiniittut isertitseriarluartissinnaagunikku angummassinnaapput, målit sisamaannaapput. Aap. Uani aamma tippeqasuersaareersimalluni iseqqinneq immaqa arlaatigut sunniuteqaqataaqqissinnaassaaq. Ja, aammalu minutsini marlunni Gunhild Petersen aamma immaqa anisitaanermini aamma anersaartulaarsimassagami. Ja. K-33 assersuisimavoq titarnerup iluani, taamaattumik straffertussanngorlutik Nagdlunguarmiut isertissinnaagunik tassa målit pingasuinnanngussapput. Aap. Aammalu taamaattumik immaqa pissangatitsilaarsinnaalluni K-33-miunut. Ja. Aammalu Laura Dikhamip isertippaa. Immikkut paarsinertik soorluuna 5-1-imut allanngortikkaat Nagdlunguarmiut. Taamaappassippoq. Aamma minutsit siuliini K-33-miut taanna immikkut paarineqarnertik ajunngitsumik atorluaqattaaramikku. Aap, Nagdlunguaq assersuinermini kisitsinerlioqattaarnerat atorluaqattaarlugu isertitsillattaaramik. Aamma Najannguaq Lyberth Wetterlein titarnerup killingani inissaqarluarnini paarineqaraluarluni isertippaa. Minutsini marlunni kinguneqarpasippoq aamma. Marianne Stefani, minutsini marlunni anisitaalluni. Nagdlunguaq periarfissarsioqqilerput. Tassa taakku eqqaasagut taakku bakkitik måleriarluartissinnaagunik soorlu uani. Gunhild Petersen inissaqarluarluni isertippaa. Ja. Taassuma ikinnerugaluarlutik. Uani aamma taassuma ikinnerugaluarlutik, 4-1-imik assersuipput. Aap. Taannali titarnerup killingani aamma inissaqarluartitsisinnaavara, takusinnaavarput. Una Berthelsenip, una Motzfeldtip atorluarpaa. Tassani siuaqqasuat ataaseq taanna siuaqqavallaarami. Aap. Kiuttussaagaluarpoq. Sinaaniit bakkiniit aggertunut. 21.17, minutsit sisamat sinnilaarlugit suli amigaataapput. Trinngorniunnermi. Ammarissaq Møller. Laura Dikam. Tippu G. Rafaelsen. Kisianni målimiittumut Maja Motzfeldt Skovgaard majunnartorsiutaanngitsumik. Mia Egede Rasmussen. Kjortaaq Iman Geisler, Mona Motzfeldt, tuniorapput. Vivile, Mona Motzfeldt. Mia Egede Rasmussen, soorluuna, ja, ajanneqarpoq. Taamaattumillu straffertussanngorlutik K-33. Aana, ja, arriitsinnaaq takuarput. K-33, straffilerput. Aammalu Mia Egede Rasmussen isertitsilluni. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagassat aamma Ilaavuk Mia aammalu målimiittut ukua massakkut tamarmik arsarluaqigamik. Taamaappoq. Marco Møller, Tipuki Rafaelsen. Aamma assersuisoqarsimammat. Titarnerup iluani taanna aamma assertuassaanngilaq, ja. Ja. Nallunnguarmiut straffeqilerput, Laura Dikam takanna piareersarpoq. Aamma iserteqqillugu. Nallunnguaq atteneraartillugu. Immikkoortup aappaanni Laura Dikam. Isertitsinerpaajuvoq uani. Ja. K-33 timeout tusaaqqilaassavagut. Fire, fire, fire. Rolig, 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 rolig. Træk lige vejret igen her. Det har været hårdt indtil videre. Men det kan betale sig. Kæmpe, kæmpe fornøjelse at se den fightervilje, der er. Det er ikke altid, det kører spillet deroppe. Men de gange, det gør, altså, vi får afleveringerne på. Vi stryger lige igennem. Mega fornøjelse herude på bænken. Dejlig gejst ude på bænken også. Vi har sgu alle sammen været med til det her. Lad os nu gøre det ordentligt færdigt de sidste 2 minutter, piger. 2 minutter tilbage. Kom nu her. En, to, tre. Tassa uani timeouternermini minutsit kingulliit marluk naammassilluarnissaa K-33 sungiusaasuata Rasmus Kjærløv Svendsenip anguniarlugu tiguaa timeouti. Aap. Minutsit marluinnanngortut aamma suli paariinnarnissaa taanna anguniarlugu. Nagdlunguaq sassarnerupput, minutsit kingulliit marluk una angummateqqinniassagunut taamaaliortariaqaramik. Kertaaq Ingemann Geisler titarnerup killinganut. Periarfissaq pissarsiaraluarpaa isertinnaguli. Nagdlunguaq siumut saassussipallakkunik isertipallattariaqarpaat. Ja. Minutsi ataaseq sekundit 30. Amigaataammat taamaammat isertitseriarpoq maannakkut. Isertitseriaraluarpoq Benjamin Petersen. Taamaaliortariaqaramik målip sisamanik kinguaqqigamik. Ja. Ataqqigaluarunik nalunaaqutaq ingerlaannassammat. K-33 periarfissarsioqqilaarput, Mia Rasmussen, Kertaaq Ingemann Geisler, aamma appakaappoq, kisianni allorpallaarsinnarmat. Immaqa oqarsinnaanngupajaareerpugut K-33 uani. Ja, ukioq manna bronzennapput. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Nagdlunguaq siumut Gunhild Petersenimut, aammalu Gunhild Petersen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili uani unamminermi immikkoortup aappaani arsarluaqisumik Maja Motzfeldt Skovgaardimut arsaq asseqqinneqarpoq. Ja. Aamma oqarsinnaavugut Gunhild Petersen uani unamminermi sukataalaavissorpoq. Ja, aamma oqartariaqarpugut. Ja. Straffertussanngortut K-33. Dommeri maliliivoq. Taamaattoq sekundit ingerlarujoorput. 15-iinnanngorput. Aammalu K-33-mi straffemik isertitsisuuvoq. Irina Petrussen. Unamminerlu naammassivoq K-33-miut. Ukioq manna sissartanngorniunnermi arnani nummer tre-nngortik bronzennapput. Takanna takusinnaavugut nuannaartorujussuupput. Ja. Tupinnanngitsumillu Nagdlunguarmiut appakatsipput kisianni ajunngitsorujussuarmik takutitsipput, unammineq sivisoorujussuarmik siuttuuffigivaat aammalu akiulluarput ukua sakkussarisinnaasatik atorluarlugit. Aap, taamaappoq. Una aamma apeqqutaangaatsiartutut uanga nalilerpara, assersuinermi pingaaruteqartoq, immikkoortup aappaa aallarteqqammiinnartoq aappaluttulerneqarami sakkussaat ikilillutik assersuineq eqqarsaatigalugu. Taamaappoq. Unammisut uku imminnut qutsavigereeriarpata. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarnersoq takulaassavarput. Tassa periarfissat arlaliupput kimmi. Uani immaqa målimiittut marluk, Nagdlunguamiit Pira Pilemann aammalu K-33-miit Maja Motzfeldt Skovgaard, kisianni aamma arsartuni ataasiakkaat arsarluarput, ilaatigut Mia Egede Rasmussen K-33-miit. Takussavarput Victoria Bodek Svendsen kina toqqarsimanera. Aap. Immikkoortup aappaani iserami. Assut ajornartorsiornerminngorami. Nagdlunguarmiunut isertitsinissaq. Ja. Malunnaatilimmik allanngueqataagami tassuunakkut isertitat nikinganerannut aamma peqqutissaqartuartumik. Taamaalilluta una unammineq naammassivarput. Aajuku K-33-miut isiginnaartunngaammat qujapput. Unamminerup tullia tassa angutini nummer tre-nngorniunneq SAK Sisimiuniirsut aammalu timersoqatigiiffik Nuuk Nuummeersut unamminerat aallartinngilaareerpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.